لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Niniak mamak, urang guru, urang gadang basa batuah di pasukuan Sikumbang nan lapeh rindu, nan hadir di rumah nangko, nan samo-samo kito muliakan. Alim ulama, guru-guru, sanak sudaro di lingkaran pasukuan Sikumbang di Koto Gadang yang ambo hormati. Pado kesempatan kali kini, bak pituah urang awak juo ko, biaso etongan ko, kalau lah dari lua dibaok ka rumah, kalau lah dari rumah dibaok ka biliak. Kehadiran kito pado kesempatan hari kini ko adalah babisiak-bisiak antaro awak jo Allah. Mako, urang Minang lah manyampaikan takuruak kundi nan merah sago, nan baiak budi, nan indah bahaso. Kok kato surang iyo babulek-i, kato basamo iyo lah bapanjungan. Alhamdulillah, lah duduak bahamparan, barapak, balabiak basa, bacabiak daun, saluruah kaum di rumah dangau nangko. Alhamdulillah, parikah ko lah mamintak kabake niniak mamak pasukuan Sikumbang nan lapeh rindu, dalam mandapekkan kasapakatan dari niniak mamak nan 24, sapakaik manyandang gala, samo-samo insya Allah, kalau takdir Allah, yaitu ka managakkan gala Datuak Pangeran Nan Mudo, nan akan kito pabicarokan pado kasempatan pagi nangko. Alhamdulillah, lah bulek kasapakatan kaum, mandahulukan salangkah, maninggikan sarantiang. Yang partamo sakali, kabake baliau Engku Haji Delvian Syafri, Sutan Marah Alam. Insya Allah, sabanta lai akan bagala Datuak Pangeran Nan Mudo. Ikolah baliau yang ado di sampiang. Inyiak kaum, yaitu kabake Engku Lukman Sigar Sutan Hidayat. Baliau lah. Ya, insya Allah, nan ka bagala Inyiak Pangeran Nan Mudo. Kabake Engku Yunada Hasman Sutan Bandaro. Tu yang di ujuang, dakek inyiak. Baliau nanti ka manyandang gala Sutan Bandaro Mudo. Sutan Kumalo. Ma baliau? Di lua, ya. Baliau nanti akan bagala Angku Bandaro Sutan. Mako dari itu, ambo maingek manganakan kabake niniak mamak pasukuan Sikumbang, katiko hari elok dan katiko badan sihaik. Tolonglah saketek di pasukuan kaum Sikumbang, batanyo-tanyo, ibaratnyo ko, kok ado nan taraso di ati, nan takilan di mato, supayo kok mangaruak tu sahabih garuang, supayo manjuluak tu sahabih pinggalan. Artinyo bana, ya, sampaikan, Ustaz. Bulek kato jo mukasuik lah saciok bak ayam, sadanciang bak basi, mah. Jadi, adat nan lah sabana tamuji, balebeh nan lah sabana tahancuo. Iyolah. Kalau ado nan batikai, baparaso jo nan raco adat, kalau indak bana sapanjang adat, mako batinggakanlah jo rundiangan nanti tu. Iyolah. Jadi, lorong kapado fiil Angku Delvian Safri Sutan Marah Alam, rasonyo ndak usah diragukan lai. Iyolah. Baliau lah nampak baiyo batido di dunsanaknyo. Iyolah. Nan manaruah parhatian kapado dunsanak. Alhamdulillah. Iko nan paralu bana di awak, nah. Iyolah, Datuak. Jan sampai sasudah dijadikan datuak, nan lamo tu lupo. Iyolah. Salamo ko alah. Iyo. Nah, itu nan paralu dikana-kanakan. Kalau di kami kan baliau ka duduak sahamparan tagak sapamatang sajo. Iyolah. Jadi, Dek sadonyo lah talatak di tampeknyo, dimakan mungkin jo patuik, dilingkuang bari jo balabeh, dalam cupak jo gantang. Iyolah. Kanduangan adat di pusako, tampek sandaro nilai kaum kami. Jadi, iyolah, tantu di kami pangulu di pasukuan Sikubang, iyo lah, sapatuiknyo pulo lah awak baok tu. Baokkan ka tangah lai. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Angku Datuak sadonyo, Datuak Made Lagi, Datuak Tan Muhammad, Datuak Narahiau, Datuak Tan Mangedan, mohon maaf. Datuak Tan Mangedan, Datuak Narahiau, Datuak Bandaro Basa, Datuak Datuak Bandaro. Datuak Bandaro. Dan Datuak Palini. Dan Datuak Palini. Dan Tuanku. Iyolah. Sadonyo, ya. Insya Allah, apa yang tadi disampaikan oleh para datuak semua, terutama tadi pesan dari Datuak Mage Labiah, ya, insya Allah bisa kami jalankan dengan tentu kami juga mengharapkan dukungan, bantuan, dan arahan tentunya dalam melaksanakan itu semua nanti, terutama dalam hal-hal yang bersifat adat kita yang perlu disempurnakan kepada diri saya terutama. Untuk itu, saya tidak akan berpanjang lebar, Tuanku. Iyolah. Ya, saya tidak akan berpanjang lebar. Insya Allah, apa yang sudah kita jalankan selama ini dan sudah, apa, memohon dukungan juga dari para datuak semua, itu dapat dijalankan dengan izin dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dan menjadi amal baik untuk kita semua. Amin, ya Allah. Dan insya Allah ini juga akan menjadi keberkahan buat kita semua. Insya Allah. Saya rasa sekian, Tuanku. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dengan beristighfar, minta ampun ka Allah. Astagfirullahalazim. Qayyum. Wa atubu ilaih. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا من المسلمين، واجعلنا من المؤمنين، واجعلنا من الصابرين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. ka panindu, maocok barutuak nan rayau untuak datang basudi siasek barisuak sudah salat zuhur di balai adat. Datuak. Ambo diujuah dilapeh niniak mamak pasukuan Sikumbang nan sapakan maimbau Angku Datuak Khan Muhammad untuak datang basudi siasek Datuak Pangeran nan Mudo, beko sudah salat zuhur di balai. Insyaallah. Nah. Ambo diujuah dilapeh niniak mamak pasukuan Sikumbang nan salapan indum maimbau Angku Datuak Palindih untuak datang basudi siasek Datuak Pangeran nan Mudo, beko sasudah salat zuhur di balai adat. Yo. Ah, sampai. Sampai, ya. Sampai, ya. Sampai, nak, ya. Ambo diujuah dilapeh niniak mamak pasukuan Sikumbang nan salapan indum maimbau Angku Datuak Parpatiah untuak datang basudi siasek Datuak Pangeran nan Mudo, beko sudah salat zuhur di balai adat. Alhamdulillah, ya, tarimo, ya. Ya. Ambil taruh sini. Terima kasih, Datuak. Ya, ya, Kak. Terima kasih. Amin, Datuak. Ambo diujuah dilapeh niniak mamak pasukuan Sikumbang nan salapan indum maimbau Datuak Maharajo untuak datang basudi siasek Datuak Pangeran nan Mudo, beko sudah salat zuhur di balai adat. Insyaallah. Ambo diujuah dilapeh niniak mamak pasukuan Sikumbang nan salapan indum maimbau Datuak Cumano untuak datang pai basudi siasek Datuak Pangeran nan Mudo, beko sasudah luhua di balai adat. Ya, ambo tarimo, sampai. Ya, terima kasih, ya. Ya. Ambo alah diujuah dilapeh niniak mamak pasukuan Sikumbang nan salapan indum, manjapuik angku-angku datuak panghulu nan 24, untuak datang ka rumah kaum calon Datuak Pangeran nan Mudo di Danau Hilia. Ambo mandatangkan buah kabanaran nak sarapeknyo lah. Niniak mamak panghulu nan gadang basa batuah, guru-guru nan alim basa kiramaik, tuangku nan duo tigo kadudukan. Jo dunsanak nan duduak hadir di rumah nangko. Limbak di pado bak nantun tibo di badan diri ambo, alhamdulillah, kok pai tu lai jo parundiangan, kok tingga tu lai jo bapakaik, tabik jo buah kabanaran kabake diri ambo. Allah basifat kadim, manusia basifat khilaf jo gawa. Kok tumbuah khilaf jo gawa kapado Allah, ambo minta ampun, kapado manusia, ambo minta maaf. A nan manjadi buah kandak di silang pangka gadai pokok, biaso manuruik sapanjang adaik. Kok biaso salat diagiah bawakatu, kok makan diagiah bakutiko. Alhamdulillah, niaik supayo nak sampai ka aua hanyo diama nak pacah. Kok baranti tu, yo salabiah arak barundiang sudah makan. Lah disarayo, lah diujuak, anak ujuak apo tadi, malatakkan hidangan ka tangah. Raso-rasonyo, pandangan jauah tu mah lah talayangkan, pandangan hampia tu mah tatukiakan. Lah talayang ka pandangan jauah kabake niniak mamak, sarato tuangku jo nyiak wali nan lah hadir di rumah nangko. Tatukiak ka pandangan hampia tantang hidang ka tangah, lah cukuik sampurno. Ayo manjadi buah kandak di kami silang pangka karajo nan bapokok, iyo mintak diparanai. Di muluik nan manih, di muko hati nan janiah, iko lah manjadi buah kandak di kami kapado bakeh si alek nan pai satapo. Lalu juo kabake Tuanku Bagindo Kayo. Tuanku Mangkudum. Manitahlah Tuanku Bagindo Kayo. Dari Makkah ka Madinah, utusan Tuanku nan barampek dari Dahulu kato istilah, kudian kato sacapek, sacapek ambo ka bakeh Tuanku. Iyolah. Dan yang tadi ambo mintak janji sasaat sakutiko mangkayo patidokan ka bakeh niniak mamak sarato Tuanku di baliak. Alhamdulillah, kok ka bukik lah dapek aia, kok ka bukik lah dapek angin, ka lurah lah dapek aia. Artinyo bana pintak di silang pangka ka silang pokok, kok babari. Tapi salimbak daripado itu, dek karano jamba ka bujang pangka, Tuanku, iyo nak bamuloi di sipangka. Sakian bana. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sikit-sikit sampai ka Kodong. Iyolah. Karano niniak mamak kito duo tigo lo karajonyo mananti di balairong. Ha, iyo, sambia tagak se borak selo, Tuanku. Insya Allah, bamakan sakali, Tuanku. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.